Nyob zoo na, hnub no noj tshoob xeev Khuam, noj tus tub Maib lub tshoob na, nyob rau Nas Lias na. Ib pliag lub sij hawm mam li thaij thaum lub sij hawm khi tes rau nej saib na. Mam li thaij nkauj nyab nraug vauv rau nej saib os. Kwv tij neej tsa kuj tuaj coob kawg na. Lawv ua peb lub liaj ntawd lawv thiaj them nqi siab, ua li cov lawv twb them txhua lub kas ntiaj teb lawv twb them. Peb no ces 1 hectare 140. Tab sis mas tsis npaum ntawd los lawv cov no yeej tsis kam lawv ua thiab ne. Ua li mas heev kawg tsuas yog 70, 60, 30 lab tuaj. Peb lub ntawd ces 140 lab tuaj 1 hectare. Them tus liaj tiag. Luag yeej muab tas tas nqi, yog koj rau ua nyab los luag tsis hais li, luag tsis cuaj koj li. Tas tas. Kuv ci nyob, yawm txiv Cai, kuv xov tooj ntawm koj. Los, tau kuv nug koj tus muaj tsis, nws tias nyob ntawm kuv pog ne, koj xav mus laib mus nqa ne. Muab tsis ua tooj ntawd lawm, tus zuj zus lawm, neb tsis ua ces peb npaj tsev xwb ho, neb mam ua neb xwb ho. Tiag. Cov diav zuj zus ces hau los txog tom no maj zuag. Rooj no yog rooj nyob nraum zoov na. Nraum no yog dab laug cov phooj ywg Nplog. Lawv kuj tuaj coob kawg tab sis lawv twb noj tas lawm. Lawv tsuas zaum noj khoom txuas ncauj ua si xwb na. Dab laug tsev yog no na. Nej tus no yog tus tub hlob dab laug. Koj tub hlob no los? Tej neeg chaw. Lub phaj qaib ua twg? Yuav tau nyab rau koj lawm hnub no. Peb yuav khi koj los khi koj tes no khi los rau koj no, khi los nyob rau koj no, nyob thiab los koj los nyob rau koj tsis tau nyob kom sim tag tso no los pab mus kom tsis muaj txoj hauj lwm tsis ib niam niam hlub txiv txiv hlub niam, niam nploos txiv has txiv nploos niam. Qhuab ntag mus laj fab kom mus dawb mus toob fab kom mus zoo ntag lauj. Nce toj mas kom zog zaub kom nchav mas kom zog nchav ntag lauj. Wb tshuaj txawj hais ces lawv tsis hais cas los koj xav cas na. Neb ntag ces mus nyob pem khiav los na no, khiav tawm tuaj sab no. Nyab Mis, ua ntsej muag los ntxhi na. Los khi neb ua txij ua nkawm lawm, khi los nyob ua luag txij ua luag laus hnub no sib tau lawm mas los sib sib hlub los tu vaj tu tub tu kiv kom puv vaj puv tsev os. Tus nyiaj tus txiaj kom puv nas puv ntsia kom txhuv kom puv npuaj ntag, ua yam twg kom tau raws siab xav, ua neej kom xyov hauj xyov seem, txog hnub plaub hau los laus plaub dawb paug ntag lawm, nyob ua ke mus tas ib txhis lawm. Ob tug no ntag, ob tug ua koj noj, ob tug nrog koj nyob. Neb ob tug los ua tub ua nyab mas hnub no khi neb los ua txij ua nkawm lawm. Ib tug ua koom ib tug ua laj fab los kom tsis ntsib mob thoob fab kom tsis ntsib nkeeg, mus laj fab los kom dawb, khwv yam twg kom tau noj, khwv yam twg kom tau haus, tu tub tu kiv kom puv vaj puv tsev, khwv nyiaj khwv txiaj kom puv nas na, tu tsiaj tu txhuv kom puv npuaj, kom muaj cuaj ntswg nyias ncab yim ntswg nyias ntev, cuaj txwg tub mab yim txwg tub qhua qhe, thaj neeb tsis tau hu kom pob tshuaj tsis tau nrhiav li ntag lawm. Txij hnub no ces tsuas muaj txoj kev kaj siab lug xwb na. Rau siab kawm ntawv na. Kuv tso kiag qhov txiv hais no. Zoo heev, kuv ces kuv twb thaij tsis laib. Tso kiag qhov ntawd zoo mas. Ces kuv muab tso heev ntag. Zoo mas. Khi kuv ib tug, tsis khi mus. Ces ib chim kuv tso ntag. Kuv tso kiag qhov txiv hais no. Ib nyuag zam kev peb mus rau. Koj hais cas? Koj hais cas yog? Seb koj yuav hais cas? Koj hais hauv siab li no. Koj hais hauv siab li niam tij hais. Tsis mas twb hais hauv siab tas os no. Hais kiag ob nyuag los ces tau mas. Xov paj tes dawb paug lawm na. Muaj txij muaj nkawm muaj cuab muaj yig lawm, ua yam twg kom tau yam ntawd, nco ntsoov yus yog ib tug neeg laus rau siab ntso los khwv, muaj neeg muaj tsav yuav tuaj noj yuav tuaj haus, yuav muaj thauj thiab yog laus yuav tuaj noj tuaj ntim su, rau siab khwv no xwb.